Nos ta bay caba cu nos turismo. Si nos sigui asina aki, nos ta bay caba cu nos turismo, shonan. Y un hende no ta papia di un maneho nobo, resiliente, cuminsa tin den e epoca nobo aki. Nos ta atendiendo turismo como si fuera cu ta ayera Lago a laga nos na 86. Como si fuera cu ta e turista di volumen, e cantidad di turista ta conta y nos ta cabando cu nos turismo. E ultimo rapport significativo cu a wordo traha, cu redirigi e vision di turismo na Aruba, a wordo traha na 2011, Winning the Future. 2011. 14 aña pasa. Y 14 aña pasa, den un momento nos ta pensa di pone paro riba hotel, cu cantidad exorbitante di presion cu e turismo ta poniendo riba nos poblacion y riba nos infrastructura na e momento aki. A bin cu ATA sui generis. Cu tur hende a bisa mi tempo mi ta loco di bin cu ne, na mi banco, e cu awe a pidi mas roomtax, tempo a bisa agora dentro di gobierno ta elimina e banco ey, ta cera ATA sui generis. Nan a traha cu ne, biba cu ne. E curason di loke ta ATA sui generis. Awor cu ta, ora aña pasa, ta aña pasa, dos, sorry, 2 aña pasa, a pone 3% adicional, cu ta genera 80 miyon florin den caha di gobierno. Si bo bolbe aumenta, nos tur awor cu pone $20 riba cada turista cu ta bin Aruba tambe pa loke ta trata RWZI. Totalmente incorecto. Loke a tuma luga nan. Bo ta cabando cu turista. E turista tambe bisa tene en bes di mi bin Aruba cu ta asina caro, mi ta bay cualke otro caminda. Caminda cu tin reglanan, caminda cu tin leynan, caminda cu tin un maneho cu ta mas uno resiliente, pero mas cu resiliente ta uno cu ta hopi mas vriendelijk cu nos medio ambiente, cu nos no ta na e momento aki na Aruba. Kiermen, atrobe di pensa cu bo ta bay chica e baca lechera cu ta nos turismo.